Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna, di punguanta i ma pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur se-Kota Batam. Na parjolo sahali na huhormati hami di hamuna natuatua nami i ma songon ketua umum Borsak Sirumonggur saportibi. Na mangihutna na huhormati hami ketua umum Borsak Sirumonggur se-Kota Batam. Na huhormati hami saluhutna hamuna natuatua nami, amanguda nami, natuatua saluhutna adong di inganan on. Na huhormati hami saluhutna di hamuna boru, bere nang ibebere ni Borsak Sirumonggur na adong di inganan on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di siala dilehon Tuhan do di hita di ari sadari on i ma ari na marlas ni roha, i ma pesta perak manang pesta bona taon Borsak Sirumonggur se-Kota Batam. Di siala ni i antong ro do hami sian hahadolimuna i ma Borsak Junjungan Silaban. Na marsidohot do hami di na mangkalashon di pestanta di bagasan sadari on. Di siala ni i antong sai anggiat ma ditambai Tuhan ma di hita angka hasadaon ni roha, baen pe tu ari na barikutna. Di hamuna amang inang, ndang pala godang dohonon nami, ai nga somal be hita marsigomgomonon. Molo tumpak nami annon gelleng do, so tung gabe kurang semangat hamu ate. Ai hubereng, sadia do nunga hatahononna ninna rohana. Molo tumpak nami menek do. Adong do hupasahat hami songon siluan nami paboa na dohot hami marlas ni roha di tongatonga ni punguanta on. Nunga marsibotoan be ate ketua. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa tintin ma antong na tinopa, golanggolang do pangarahutna. Molo tung songon i pe antong na boi hupasahat hami sian hahadolimuna Borsak Junjungan Silaban, Amanta Debata ma manggohi pasumasuna. Ima tutu. Mangihut di hamuna anggi doli nami Borsak Sirumonggur. Boi dohononku ra mungkin molo pe markampanye, ba na markampanye ma ala hita do na marhahamaranggi dison. Patandahononku ma songon anggi doli niba i ma Amang Jamson Silaban na mangalap boru ni raja i, i ma boru Lumbantoruan pamoruonmuna. Di siala ni i antong naeng dohot ma Amang Jamson di pencalonan mambuat harajaon di tongatonga ni Toga Sihombing na adong di Batam on. Di siala ni i mangido hami gomos di tongatonga ni pomparan ni ompunta Toga Sihombing. Asa marsada ni roha ma hita angka amang inang di na laho mangalului harajaon i. Tarlumobi di amanta Amang Jamson Silaban na mardomisili di Dapil Sagulung. Na naeng dohononku di hamuna anggi doli nami, boru nami, bere nami. Asa rap marsada ni roha hita pomparan ni ompunta Toga Sihombing na laho mamillit amanta Jamson Silaban. Unang holan na mananginangi be hita santabi di pomparan ni ompunta Toga Sihombing naung gabe. Mangido hami gomos di hita saluhutna, asa tapasada ma rohanta dohot angka pingkiranta di na laho mendukung amanta Pak Jamson Silaban. Tepuk tangan dulu buat Bang Jamson. Sude jo, tepuk tangan. Iya, tepuk tangan yang meriah. Iya, mauliate ma. Jadi molo hudokkon annon, Toga Sihombing bersatu, yes, yes, tiga kali. Toga Sihombing bersatu. Yes, yes, yes. Mauliate ma di Tuhanta, hupasahat hami ma, molo tung adong dope dohononmu hasian.